ukayelele eka Afrika wa vulavula. La ku vulavula timhaka ta vugevenga leswiwani. Yeah. Corruption. Se leswiwani I khale swi ri kona a kha swi endleka mara loko munhu a swi vula wa chavisiwa u tshembisiwa no dlawa lero ri hi ku twisisa ka mina kahle vanhu a va fanekele va khongela ngopfu hi ku tiko leriwani ri tikomba ka ri fambisiwa hi Satana hi ku loko mo langutisa swilo leswi nge le ku endlekeni hi leswo ka swi nga ri kahle ntsena ene swi le ku endlekeni siku hinkwawo. kambe mfika njhani ka ku tiko ra hina ri fambisiwa hi Satana? Ri fambisiwa hi Satana hi mhaka ya ku ri lava va nga vona varhangeri hi vona va endla ku timhaka ta vugevenga leti lava a va fanekele va hi fambisa ndleleni ya kahle ene va tele. Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. Ele ka Munghana Lonene FM akoma ndlela impela timhaka mi titwile mbatwili ba Brown Mokgotsi tolo kha va vulavula va vulavula kambe ku na xivutiso xin'wana a ni hlamuriwi xona kumbe xana no ka ni nga xi tivi very Brown Mokgotsi I n'wamabindzu kambe ni le ku vutiseni a ni le kume nhlamulo I xavisa yini I n'wamabindzu wa yini Brown Mokgotsi I timhaka leti kumbexana hi ta tsakela ku twana n'wina n'wangulu wa n'wina eka tona hi ndlela yeleyo ku na mhaka leyi nga koho sweswiwani loko mi languta hi matshamelo ya swilo hi tlhelo ra tibukona bya G20 ku na vanhu lava ku vuriwaka leswaku va nga vuyeriwa van'wamabindzu na hinkwaswo sweswo leswiya kambe ku na van'wani va ha ringetaka ku lava ku ta fika laha va onhaku kumbe va endlaku ku swi nga timhaka ta G20 ti nga humeleli mi swi vitana yini hi rito ra le xitarateni sweswo swa ku endla leswaku ntirho lowu nga koti ku humelela ku sabotage swin'wana swa leswi ku vulavuriwaka hi swona kambe n'wina mi ri yini ka mhaka yeleyo hi mhaka leyi ni nga ta lava ku hi dzikanyana ka ntsongo hi yoho hi ndlela yeleyo timhaka ta ku tengiwa ka nandzu wa ku hlohlotela madzolonga hi nkarhi lowa wa lembe leri ra 2021 hi n'hweti leyi ya Mawuwani ehenhleni ka n'wana wa khale ka president naso swi le ku yeni mahlweni hungu leri nga koho sweswi I ku I tsale mahungu a thunya ka swiyenge swa mabulu kambe ma kumekile ku ma koho leswi hi tshamaka ka hi vulavula hi swona ku na kwala ka Afrika va vulavula leswaku mi va na vukheta ku mi hangalasa mahungu ya njhani hi ku ya nga vuya ya ta mi luma siku rin'wana hi ya lama ya vuya ya ta va luma se ve le ku tengeni wo hi ndlela leyo hambileswi ku vulavuriwaka timhaka ta ku I timhaka ta tipolitiki swi ku tlukwa swi ku chakala se timhaka leti hi nga ta tsakela ku twa tona eka n'we hi ndlela yaleyo kasi chief of staff eka ndzawulo ya maphorisa eka nkulukumba Cedric vito leri xivongo lexiya xo tshika xi fambile kambe xi nge fambisi swona hi le ka Afrika wa vulavula la Cedric Nkabinde u le ku nyikeni vumbhoni nakambe eka komiti leyi nga koho ya huvo ya endla milawu leyi nga rhangeriwa hi nkulukumba Soviet Lekhanyani hi ndlela yeleyo se timhaka leti nga ta tsakela ku twa n'wangulo wa n'wina eka toho kambe a hi sunguleni la vhiki leri nga hundza ku ve na swiviko swa leswaku ku na vanhu va kombisaka ku vilela eka muako luwa wa TUT eGiyani loko ku ri na vanhu lava kombisaka ku vilela hi lava ku ta twa ku va vilela hi le ri nge yini ve ri va tivitana rito ra vaaki se hi ta vulavula na vona kambe endzhaku loko va kha va kombise ku vilela hi ndlela yaleyo van'wana na vona va tise hungu va ku voho hi vona Giyani concerned resident na voho va na tlhelo ra voho hi timhaka leti ti khumbaka timhaka ta Giyani College lava Giyani concerned resident mi ta tsundzuka ku tshama hi bula na vona kwala moyeni walo malembe ndzhaku hi bula na vona hi swiphiqo swa ku loko hi hetelela hi ya haxa nongonoko Afrika wa vulavula eka ntshamo wun'wana wu ri koho le ka laha ku tengiwaka timhaka ta milawu ya masipala wa Mopane a Giyani laha ku tena vaholobye Blade Zimande ku ri na maprofesa tinyiko maluleke hi ze hi ya haxa kona na voho lava hi bula na vona hi nkarhi wa koho
se la u ta to kahle kahle ku na nkwetlembetano wa yini lowu nga va ka wu ri kona hi ndlela yeleyo hi leswi hi lavaka ku va hi swi landzelela ku ya emahlweni ka nhlekani lowu lava hi nga ta bula na vona kusuka ka rito ra vaaki va vitaniwa nkulukumba Melon Baloyi ni tshemba ta va ni swi vule so va vitaniwa Melon Baloyi hi vo hi nga ta bula na vona kasi kusuka ka va ti vitana Giyani Concerned Resident ku na nkulukumba Mthombeni nkulukumba Mthombeni va yime ku lunga na vo eka nhlekani lowu hi mani hi bula na vona hi twa ku va ri yini Baloyi nhlekani mi amukeleli ka mugana lone nhlekani maaxi na vayingiseri va Afrika va vulavula a khensa swinene Baloyi hi n'wina mi suka ka rito ra vaaki mi yini matsalani mi president mi yini mutshama xitulu ku endleka yini ni president okay president wa rito ra vaaki Mthombeni nhlekani mi amukeleli ka mugana lone Mthombeni nhlekani mi amukeleli ka mugana lone khensa khalanga xota n'wina xota na vayingiseri va mugana lone inkomu n'wina mi huma ka Giyani Concerned Resident ntiyiso mi yini ka Concerned Resident ni muvulavuleri wa Giyani Concerned Resident no inkomo a khensa swinene hi vumbirhi ka n'wina ni ta mi kombela ku laha mi nga koho mi twisisa ku hinkwenu mi va mi ri moyeni leswi vulaka ku loko un'wana a ri ku vulavuleni n'wina ma miyela mi pfi mi xeweta un'wana hi ku loko mi xeweta un'wana mi ta twala amoyeni hi ndlela yeleyo ku ya hi tlhelo rorolero kambe ni lava ku hi sungula hi va rito ra vaaki va hi hlamusela ku rito ra vaaki i va mani na koho va khumba va mani hi ndlela yaleyo kambe sweswo hinkwaswo endzhaku ka loko hi sungula hi hundza hi laha Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula sweswo mingisero mugana lona FM hi amukeleni tatana Melon Baloyi i tanihi rito ra vaaki khalanga nhlekani nakambe a khensa swinene hi hlamuseleni loko mi ku mi rito ra vaaki i nhlangano lowu yimela ku vaaki va hi inkomu khalanga ni kombela ku lulamisa ku sunguleni i rito ra vaakatiko okay rito ra vaakatiko i nhlangano lowu yimelaku vaakatiko va muti wa Ward 13 lowu yi nga fomiwa ku lwisana na ku va ku vungungundwani kumbe ku swilo swi nga fambisiwi kahle ka project leya TUT after ku collapse briefing se hi twanana ku swi tlula ku xikan'wekan'we hi pfula entity leyi nga ta lulamisa swilo leswi hi swi vonaka ku nga ku a swi fambisiwi hi nawu so loko mi ku rito ra vaaki mi te rito ra vaakatiko swi hambana kwihi well leswi hi nga rejistara swona i rito ra vaakatiko so a ni voni hayi mhaka ya ku swa hambana n'wina hi mhaka ya ku n'wina mi ri tsarisise leswi se Ward 13 swi vula ku yini swi vula ku hlangane Ward 13 hi vanhu va le kwini Ward 13 yi khome muganga wa D2 B9 Risinga na BF okay se swi vula ku Ward 13 i ward ya va councillor Sharon Sambo okay se vaaki lava a va hlangana kwihi loko va ze va teka xiboho lexa ku simeka nhlangano lowu a hi tala ku tirhisa xikolo lexi xi nga laha kusuhi va ngo i Risinga High School Risinga High okay se no vilerisa hi ku swi ni hundze njhani hi ku a ni mi ni tshama ti-F kambe a swi na mhaka sweswo i swa siku rin'wana a hi languteni ka mhaka leyi ya ku a ku ri na ku kombisa ku vilela vhiki leri nga hundza a ku endleka yini alright muhaxi lexi nga humelela i ku loko a ni tivi ku mi nga ni pfumelela ni sungula hansi ni ta ku swi hava ku ni kota ku twisisa ku hi fike njhani ka mhaka ya last week yana ni mahlweni ni yingiserile okay loko ku ta briefing yo sungula Giyani va ta introduce yi collapsiwile briefing ku va na lava va nga kombela ku vilela va nga kombisa ku vilela ku lava va ta ku ti introduce va ta ku endleni briefing a va tivi a va ti introduce ka vona so mina ni ri ntirhweni a va ni kuma ku call ku briefing yi collapsiwile a va ni vutisa ku yi collapse hi mani va ku i vaakatiko va muti wa Giyani a ku va na vanhu lava nga ti-stakeholders letiya ta mfumo kumbe masipala so hi tshama ku hansi no loko hi chayisa hi ta vuya hi vona ku hi nga yi ahlurisa ku yini we cannot allow that to happen ku a normal civilian a fika a decide ku yena fana gongoteriwa mutini a ta byeriwa ku se hi tisa briefing then we sat down hi endla ku MCC liya hi vitana ku ri ra vaakatiko
hi sungula ku senda ti-email from February hi sendela vice chancellor, hi sendela Pulesha, hi sendela Dr. Bopi Ramathupa, hi va sendela hinkwavo hi na swivilelo swa so. From February swivilelo swi nga hlamuriwi hi ti-email, we sent over 9 ya ti-email ti nga hlamuriwi hinkwato. So hi decide ku teka xiboho ku a hi fambeni hi yisa memorandum kunene kwale a college, which was last week Thursday. Ni twa mi vulavula hi ku you got a call. Loko mi ku you got a call, mi kume call leyi a yi huma ka mani nako hikokwalaho ka yini a ku fanele ku foneliwa n'wina? Loyi ni nga n'wi kombela ku a ya ni yingiselela briefing, a ni lava ku twa ku va lava yini kumbe na hina a hi ta ka siku rin'wana ra masiku hosi yi hlamurile. Kambe loko a ya ni nyika report yo a nga kotangi ku twa timhaka hikuva va banganyete va nge se vulavula nchumu. Vaaki lava va Giyani va nga tiveki hi maviti ya vona. Hi swona Mahaxi. Se ivi ra mune mi yisa memorandum leyi a yi lava yini? Memorandum ya hina loko hi ya endla vulavisisi loko ku sungula TUT loko yi sungula ku tirha ku thola 5 ya ti-contractor leta to sungula. 3 ya ku nga boundary wall, ku nga refurbishment ya lecture hall, ku tlhela ku va gate. A va nge se landzelela switepe swo thola ti-labor lava va mbalaka orange, what we call labor. Mara hi ya twa ku na vanhu lava va nge le ku tirheni already. Loko mina ni ya cheka ni kuma ku lava ni va hlaya ku va nghena laha nampundzu va hinta na 30. Ni ya vutisa mukhanselara ku a nge se hlamuriwa nchumu. Ni zama ku fonela spokesperson xa council Mthemboweni, a ni va kumangi moyeni la ku twisisa ku matholelo va nga va mativa na. Loko ni endla vulavisisi ni kuma ku na wun'we wa ka masipala a nga swi ku thorisiwe ku yini. Eve mina na vaseketeri va mina lava hi tirhaka swin'we hi twanana ku no vanhu lavawani a hi ali ku thoriwa vanhu, mara a va thoriwe hikuva swi landzeleriwe nawu ku swi hindza hi le ka mukhanselara, swi hindza hi le ka PSC, swi hindza na hi ti-stakeholders tin'wana na tin'wana leti nga necessary for ku thola. Hi loko se hi ya yisa memorandum hi mavoko ku hi kombela mi hi tisela loko nhlayo yi sungula a ku ri 41, which was last month. Loko se swi ya swi kha swi ya after public engagement leyi nga va kona a Philadelphia, hi ya kuma ku nambara a yi yimi, yi le ku gonyeni, va tatisana va ze va ku 53. Se leswi swi nga hi kombeta ku swi ri vanhu lava va nge le ku tholeni ka vanhu lava va nyadza system, va nyadza na maendlelo ya swilo, va nyadza na loko hina hi kha hi gungula ku vanhu va lava va nga thoriwa kwalani va nghenisi ku yini. Hi twa nga ku se vo hanya xigoliyati ku laha hi ka mina hi ni ta endla hi ku rhandza. A hi tlheleleni kwalani ka ku landzelela nawu. N'wina mi ri swi vula ku ma yi tsundzuka briefing leyi kumbe nhlengeletano leyi nga va koho a Philadelphia fire a ti se loko ku ve ma yi tsundzuka va masipala va kombisa timhaka ta ku nhlengeletano leyi yi ve koho ivi loko yi va koho ku twananiwa ku loko ku tshika ku va na swiphiqo ku ya mahlweni tihofisi ta meyara ti pfulekile ku ta kota ku vulavuriwa ku va mi hlanganisa na vanhu lava va khumbekaka. Hikokwalaho ka yini mi nghene ka timhaka ta xitereke ku ve ku na vanhu lava va nga tinyiketela ku va ta kota ku mi hlanganisa na lava khumbekaka? Lexi nga endla ku hi va na xitereko Mahaxi, tanihileswi ni nga hlamusela ku hi sende ti-email before ka ti-email a hi sisiye na meya. Ni vula ku ka ti-email na mitwa ni vula ku anda ka nhlengeletano leyi nga va koho a Philadelphia fire. Hi twe nga ku ka ha ri nhlamulo yaleyo fanele ka ti-email yo hi miyelela, hikuva loko hi tlhe hi ya kombela futhi ku a hi ali miri ku na vanhu lava nga nghena a mi va tivi na n'wina. Solution ya vona i yini? Ku va ku ri hava solution yo vanhu lava hi va endlisa ku yini. Eve hina hi ku swantswa ku email munhu a nga yi kumanga, u nge n'wi tlimbeleti, a wu na proof. Mo hi yisa hi voko va ta hi hlamula ku vanhu lava va nga nghena lava 53 solution ya vona i yini. Ene loko mo languta kahle Mahaxi, swi leswi a hi swa masipala a hi xa mfumo mantisisi. So masipala procedure leyi va nga va ta yi tirhisa laha a va fanele va landzelela yaliya ya vona ya ECWP matholelo loko ku ri ku va la ku nghenelela. Mara loko va nghenelela va ku hi ta lunghisa la ku nga onhaka kona, swi ri hi teka corruption hi veka ehansi ka carpet hi ku a hi muvheni kusuka laha. Hi leswi hina hi nga kumaniki na swona. Hi ta vuya kumbexani hi ta nghena ka timhaka ta nhlangano lowu wa rito ra vaakatiko ku loko ni ta va ni mi yingiseri ku fika sweswiwani ri sunguriwe hi ku va leswi n'wina mi lava ku twa swona n'wina ni vulavulaka na n'wina Melon Baloyi mi nga swi twangi hi mhaka ku collapse ka briefing, leswi swi nga vulaka ku i ntlawa lowu nga fika wu ti hlengeleta ku hey hi nge dyi la, se hi mhaka ku hi nge dyi la a hi ndleneni leswi, kambe hi ta vuya ka yeleyo
yimani lava ba Giyani consent resident. Giyani consent resident kunga tatana Mtombeni. Tatana Mtombeni kulona terekiwa ngomu wase statement. Hikokwalaho ka yini? Ya inkomo Khalanga Khalanga loko mo tsundzuka kahle matirhelo lama Giyani consent resident I man'we we have one mandate. The reason why you humesa papila I ti-calls leti a hi ri ku ti receive and lexi a xi wara ngopfu I ku ti-calls a hi ku ti receive a ti suka ka vaakatiko na vatswari ku ri we Mthombeni se mi sungurile mi tweleni kahle Khalanga we Mthombeni se mi sungurile no hisa mathayere mi la ku hi onhela swilo swa hina na se mina ni hlamalaka loko no hina a hi kona swilo leswi a ku humeleleni a Giyani a hi hina so the reason why hi tsale papa leri hi nga ri tsala I ku la ku kombisa ku ri no because va kombisa timhaka ta ku swi la ku n'wina you are against the progress because one Khalanga loko no mi tlherisa la ndzhaku when we fought for this thing ya ku thiyita a ku ri na challenges to tala laha hi nga sungula kona Khalanga mi nga mi swi twini ku na hina vapapala hi tsarile hi tsalela Minister Blade Nzimande mani twisisa ku ri mi te 2024 TUT ta va yi kha yi ta a Giyani hi swilo ta papala 2023 mani twisisa so now sweswi vanhu va hlambala ku ri we Mthombeni se mi la ku pfala progress ya Giyani na so lexi hina xi hi hlamarisaka Khalanga loko va fotela hina va tiva ku thayele hi hina hi ri yisaka a Giyani mani twisisa and Khalanga ku na challenge to tala hi project ya TUT kumbe nga seka the challenge n'wina mi ri thayere va tiva ku ri hi n'we principal ya mathayele a Giyani tanihi ti-consent resident so mbula so na sweswi nga tlhela swi phinda Khalanga se vaakatiko lava mfonela ku hi vaakatiko va na nhlangano lowu ngopfungopfu va ward swi vula lava mfonelaka a hi va ward 13 I va ward letin'wana I vaakatiko va Giyani in general because hina our mandate Khalanga is not a certain ward or a certain area. We are representing the whole of Greater Giyani because if you can check la hina hi suka kona Khalanga a hi se tshama hi ku loyiwa wale ward 13 wale ward man we represent the whole of Greater Giyani hence we are saying ku kona issue ya TUT Khalanga is going to benefit everyone lo anga kona a Greater Giyani man this is so that is why ku hi yimela vaakatiko va Greater Giyani not necessarily a certain ward kumbe ntlawa wo karhi the whole of Greater Giyani because a hi se tshama Khalanga hi hlaya ku yi khomeni kwalano kuma tlhokomaka ta mahungu hi ku swiyenge leswimbirhi muyingiseri wa Munghana Lonene FM leswi hi nga na sola moyeni ku na xiyenge lexi va nge ri I Giyani consent resident Giyani consent resident ku ngo va vaaki lava va nge va khumbeka hi leswi swi endlekaka a Giyani leswi swi vulaka ku a swi bohi ku va yimela na mina a swi bohi ku va yimela na wena ku ngo va lava swi va khumbaka kambe xivutiso ku ta va ku loko ku ve vatani lava va rito ra vaaki vona ke rito ra vaakatiko vona ke hikokwalaho ka yini va lange ku vo va ri ka ward 13 yi ri yoxe va vona swi ri na nkoka ku va nga kota ku lava ku twisisa timhaka ta TUT swi nga va swi vula ku va ward 13 va vula ku TUT ya vona va ri voxe ke swivutiso leswi kumbexani hi nga ta kuma hi nhlamulo ka tatana Baloyi na tatana Mthombeni kambe sweswo hinkwaswo andaka loko hi twa ku mahungu ya misava ya awara ya 1 Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula hele ka Munghana Lonene FM komandlela kumbexani tatana Ncindzani lava va mi khumbekaka na n'we mi nga hi bela riqingho hi le ka 0860002543 ku kumbexani loko hi heta nongonoko lowu leswi ta va swi herile hi ku a tikweni ra Afrika-Dzonga ku na xiphiqo xa ku ku na vanhu lava va heteleriwaka van'wani va vitaniwa ti-construction mafia van'wani va vitaniwa leswi va vitaniwa leswiya hikokwalaho ka ku va kha va ku loko hi nga dyi loko hi nga dyi hi chela misava swi swa muxaka woluwa se Mthombeni lava ni tlhela ka vo sweswi va suka ka Giyani consent resident vito ra Giyani consent resident a ni tivi ku hi leswi ni swi twisisaka swona ke consent resident tatana Mthombeni hi nga se ya mahlweni I leri mi nge mi yimela vaaki va Greater Giyani swi vula swona leswi ni hleketaka swona swi vula hi ku mina loko ni ri tshamini loko mi ti vitana ti-consent resident swi vula vaaki lava va nge hina leswi swa hi vava hi swona
ya Kalanga mo ni kombisa ne Giyani concerned residents naloko mo cheka our past history leswi hi swilwelaka the mandate is to revive Giyani. Loko mo cheka kuna kulukumba un'wana ni n'wi hlayi vito a nga tshama a vula marito ma ku Giyani yi ta sala yi le marhumbi and hina when we came in hi fike hi ku fambani mi ya n'wi byela yolo a nga ma lava marito malama Giyani yi ta yi pfuxa se hi kurile ni vula ku kula malembe ni vula ku kula miehleketweni Giyani yi ta yi vuyisa. Loko mo cheka leswi hi nga swi endla Khalanga ni nge swi vuli hinkwaswo because na nkarhi wu ta hi vondoka ku make sure ku ri everyone against everybody benefit. It's for the benefit of everyone. If you check the issue of the hospital, the issue of Mati, we've been fighting this as it benefited me personally. She benefited the whole of Greater Guyana. If you talk about the issue of Mati, Kalang, if you check the issue of the university, university very as Kuku. We sat down to say, Pelabonan, logo Hukota university again. Sula kuna mani lava va tirhaka spa va holaka 5,000 va ta swi kota ku yisa n'wana because n'wana I tsohaka xikhulubeke amuka a famba hi milenge a ya xikolweni. The reason ni vula leswi Khalanga I ku sweswi kuna vanhu lava va nga ku na ti-voice note Khalanga kuna vanhu lava already va nga xaviwa ku ri va ta khosa havoc around the project ya TUT so that va ta fika va ku va tshama hansi as council leyi nga le henhla ku ri no Giyani a yi ready ku hosta these things. So I move the funds here at TUT. And the one back on, remember, we've been called construction mafias. Logo is he is the premier. The reason not just one by a there are construction mafias. So I say in the Lakuri, Babana paper trail Kalaga Yaku, Valagan, Batamabarukulin, Bandajan, Kuri, Batakutakaini, the project at TUT by Italy. Who's a distance? Okay. Nitsaksa kukuze miti distance akurseso ko bangako iwa hela va thayele va tivitana ku Giyani concentration kambe ni la ku tlhelela ka Baloyi kambe ni nga siya ka Baloyi mthombe ni byeleni ku loko Baloyi veri siku rin'wana va foneriwile va byeriwa hi loyi a va n'wi rhumile ku ya yingisela ka briefing va byeriwa ku kuna kumbe ku collapsiwe briefing se ivi andaka ku collapsiwa ka briefing liya ku ve na ku tumbuluka ka rito ra vaakatiko se n'wina mi ri yini sweswo leswo n'wina mi nge ntsundzuka hi vulavule na n'wina siku rin'wana hi ri na Dr. Blade Zimande a Mupani kambe xivutiso hi lexi xa ku hikokwalaho ka yini ku ve na ku collapsa ka briefing leyi nga endlaku ku tumbuluka rito ra vaakatiko. Kalanga, I was part of the people lava a va ri kona le ka briefing. Kalanga, you must remember ku loko hi ku Giyani concerned resident, we represent everyone under this. The reason why the briefing was stopped, we want transparency in terms of what lava taku la Giyani. Under this, yes, the briefing was stopped. Every you can continue. I ain't stop no, but then we wanted transparency because Kalanga, ingep fumeli munu ata asuka kolom asuka kona because remember ours is to protect the economy. La course economy Giyani. Loko this one we take if Kalanga mitale America. Yes, the project of 100 million. We know loko se mtaka president ni ka munhu wo America. Loko se afamba iya taka profit of 50 million. I spend le ka bona. Le ku ka Cape Town. Ina la Giyani sala ri khupekeni. So we wanted that transparency to say no. Out of the project, can you consider the local people so that we can grow our economy as Giyani people? Because you know, because market because Namit. Baloyi va hlamuserile ku hikokwalaho ka yini va terekile se xivutiso I ku n'wina va Giyani concerned resident andaka nhlengeletano leyi nga va kona Philadelphia fire ambona ku swi ri na nkoka ku va na xitereke. Yeah, ele Kalanga. After that meeting, now we did our own investigation. To go actually check up. Okay, every man banga toriwa so sungula because I am ngalavi ku ri tile bara Kalanga must be local people. You're not. I'm le ku hlamuleni xivutiso lexi ni ri andaku ka nhlengeletano leyi nga va kona yi nga vitaniwa hi xipikara a Philadelphia fire a Giyani aka ha ri na xilaveko xa ku va na xitereko ke ana la hlamusela mara anta kona mi nga jiki kule kongoma ya wo hlamula kongoma ani nga ha voni ku ri na need aku pfaleni ka site because one Kalanga
the people lava vathoriwile, we went there to investigate. Yakuma ku evanhu vele Greater Giyani municipality, all of them. Mara, the challenge ya forum ya akatiko is one which the way the manner in which I think which we agree. But now Kalanga, we cannot stop a project. Logo yala so yiku balava ku tirhensis abafambi Kalanga emakhelani wa wena kwa ere angeni kuma mani. We are saying to say yes, but we made a mistake. We made a mistake. So she does not the councillor. Kambe vera sunga change. Yale yoka ngathi Kalanga okay. Because I itelela sisi. No. Inkomo yi commentani la go ya ka balo yi nga se ka balo yi mantanga leswi swi na tshembisa loko no vuyela ne ka Khalanga. Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. Ile ka Munghana Lonene FM makomandlela hina president wa rito ra vaakatiko ku nga rimela ku vaakatiko va 130 hi ndlela leyi ku nga nkulukumba Melon Baloyi kasi hi tlhe hi va na Phesi kuna hi va na nkulukumba Phesi Mthombeni bona va ri va suka ka Giyani Consent Resident matwili hinkwavo le ku vulavuleni hi ndlela leyi ma tlhelela ka Khalanga loko ko va na munhu sweswiwani a nge ri loko ni yingisele Khalanga ni kume ku siku leri a va rhumele munhu ku aya ka briefing ivi briefing yi fika yi collapse ivi va fonelana ivi va vona ku hi fana hi endlisa ku yini ku ya mahlweni swi vula ku Khalanga loko briefing a yi lo famba kahle ivi leswi swi laveka ku va vona ku va nga swi fikelela tanihi Khalanga va nga na khampani rito ra vaakatiko ri ta va ri nga ri koho se rito ra vaakatiko ri va koho hi ku Khalanga siku leri ya va vone ku hey swilo leswi va valaka ku ya yingiselela swona a swa ha yingiselanga hi ku siku ro sungula mi nga yangi ku yingiseleni vaaki a mi ti yingiselele swa n'wina se loko munhu o fika sweswi a mi lumbeta ku hayi man rito ra vaakatiko i ra ku ta kota ku na hina hi kota ku nghena laha hi ku lava van'wani va nga yimisa lava hi nga se va tiva ku i va mani kumbexani va yimisa hi ku va lava ku dya na vona mi nga ku yini Khalanga? Munhu yaloye Khalanga u ta va ka nga vulavuleli ntiyiso ya hina loko mo yi langutisa loko yi ze yi ku Ward 13 a ku nga ri ku xilexa xi le Ward 13 hamba no tshama Ward 44 a yi ta va yi ve ya Ward 44 hi ku hi laha ni huma kona ni tiva ku nga strong base xa mina lexi xi nga hi yisa leyi a ku va ku ri ku ni swi vona ku loko no lava support ni ta yi kuma kwala ni huma kona mara hi ku ya hi nkarhi loko ko va na room yo kula hi ta kula but for now a hi nga cacani na tithenda a hi nga cacani na ku hijacka swa hina a ku ri ku landzeleriwa process ku loko ku thoriwa a ku thoriwi kahle that is why na hina a hi zangi hi ya hi khome munhu hi voko hi ku a ngheni ku tirha loyi ku huma lava hi lo kombela ku landzeleriwa procedure and upon arrival loko mo cheka memorandum wa hina hi te hi kombela ku thoriwa kahle hi vuntshwa vanhu lava va fanele ku va thola hi tikhanselara mi nga rivali muhaxi mukhanselara un'wana na un'wana ka muganga lowu a wu yimelaka u tiva lava va nga na vusweti lava va xotaku lava va swi nidaka loko ku ri na vanhu lava nga khomiwa hi mavoko va heleketiwa leyi ku famba mi ya tirha leyi how sure are we ku a ku vangi na kickback ku ni nyike 500 u ta nghena how sure are we ku vanhu lava nga nghena laha a hi maxaka ya van'wana va nga va rhwala va va yisa laya so ku va hi nga vi hi hleketelela kumbe ku lumbeta vanhu a hi landzeleleni process mukhanselara loko ku ri ka tirhisa xiphephani a tirhisa xiphephani loko ku ri mukhanselara u ta fa a identify lava va xotaku ngopfu ku va fita ku tirha u ta identify mara hi nga teki mintirho yo ka yi nga ri ya hina hi yi veka mavokweni i ntiyiso ngopfu sweswo mi swi vulavula ku vulavula ntiyiso loko no va ni swi yingiserile mehe mi kha mi ni gangisela ku ni va xiphemu xa n'wehe tani hi n'wa tipolitiki a hi nge ko va tipolitiki a ni ta pfumela mina ku heyi va hi yimela kambe leswi mi nga sungurisa swona hi laha swi fikaka swi tisa ku kanakana hi ku n'wina mi yise munhu ka briefing ivi loko mi yise munhu ka briefing yi nga fambi kahle ku ta kota ku tiveka ku swilaveko swa lava va laha ka briefing i va mani hi laha hi nga kona sweswi muhaxi ni pfumelele khampani ya mina laha yi nga kona a ni yi sukulanga tolo i khale yi ri ku tirheni yo pfa yi tsaneka mintirho so it does not mean briefing yin'wana na yin'wana leyi ni nga yi attenda loko swi nga fambi hi nokonoko ni pfula forum a swi vuli ku briefing yin'wana a fit ya ku ve na briefing ni attendile a swi fambangi hi nokonoko ni amukerile swin'wana swi nga akiwa kwala Brandstow kwala Giyani muti wa Giyani ni yile swi nga pfumeli kambe leyiwani hi loko se ni swi vona ku i pattern yo developa ku
loko hi lava attention hi sungula hi banganyeta va ta hi teka va hi manya xirhumanini se hi vulavula na vona se hi tshamisana hi vuya hansi se ni ku xikulu loko mo languta kahle muhaxi loko ku ri ku a hi ri ti-tender mafia kumbe vanhu lava va lwaka na progress loko ku collapsiwa briefing hi te hi xinawu hi landzelerisa hi mapapila yo kombela ku a hi landzeleleni procedure 9 ya ti-email hi kha hi kombela ku a hi landzeleleni procedure loko a hi ri leswi hi leburiwaka swiswona a hi ta va hi lo vhe hi fika hi to twe hi banganyeta hi ku no a ku yimi hinkwaswo hi nga ri na a swi bohini hi registara hi ku a ni na South Africa loko mi ri na voice ma swi kota ku tshama mi nghena patwini ni voice a hi ta va hi nga landzelelangi nawu kambe hi landzelele nawu hi registara NPC hi ya tshama hansi hi lava office hi hakela swibalo leswi lavekaka hi consulta lava consulta wa ku va nawu se hi landzelela ti-procedures for over 7 months se a hi yeneni ni tsaka loko ka tiko ra Afrika-Dzonga hi khutaza sweswo ku vanhu a hi ringeteni ku landzelela nawu a hi sunguleni se lava va hakelaku swilo leswi i va mani ku na laha ku vuriwaka ku vaakatiko va wa 13 hi hakela laha mali ya ku pfuna nhlangano lowu inkomu ku vutisa xivutiso xexo ka NPC ya hina a ku hakeriwi because a ku na joining timhaka ta mali ta hlupha muhaxi loko munhu wo teka mali ya yena ni ku joinisa forum hi ta ya lwela hala na hala na loko ku fika swin'wana swi nga fambi u na right yo ka ku vutisa ku mali ya mina a wu tekela yini a wu se ni pfuna hi nchumu ni na 3 years ni ri laha so hina I think president ya wrong leyi nga sendiwa a Giyani i ku forum yi lwela vanhu ku kuma tisabu and that is not true forum yo fika yi hlamusela ku a hi landzeleleni nawu ku thoriwa swilo swi va fair ku ta wina un'wana na un'wana that is why loko ku ze ku va na affiliation fee it becomes a problem because se vanhu lava mi nga teka mali ya vona mi ta fanele mi va nyika ya hina however hi rane hi mali ya hina from the pocket executive hi ri 6 hi humesa mali ya hina hi registara hi pfula account loko ku lava ku printiwa ti-memorandum hi humesa mali n'wana wa titwela ku hi print out ti-3 rand ku laveka 10 copies a humesa 30 rand sweswo a ku na joining fee a ku na joining form se swi vula ku nhlangano lowu wa vaakatiko wu fambisisiwa ku yini vanhu va fambisa va humesa mali hi ku titwela ai investment leyi mi nge le ku yindleni baloyi loko ku ri ku investment mi la ku vuyeriwa yini hina loko mo langutisa sweswi ni nga hlamuserisa swona a hi lavi ku va mina na loko no va ni nga yi kumi sub na loko ni nga yi kumangi project life still goes on kambe hi lwela ku nawu wu fane wu famba wu landzelerisiwa loko a ku ri swa titenda a hi ta va na memorandum ya hina was very clear hi kombela mu humesa vanhu lava va 41 hi kombela mu humesa na plant leyi nga nghena yi nga tisiwi yi nghenise ku yini that was our stand a hi lavangi swa tisabu va ta hlamusela hi nkarhi ku fambisiwa ku yini swi nga vula Philadelphia hi ta apply ku fana na munhu un'wana na un'wana loko swi bamba ku fana na malembe laman'wana hi ta va hi amukerile vutomi byi ya mahlweni se va mi hlamule ku ta endleka yini leswi a hi kombela swona ku ri swimbisi loko hi nghena hi fika hi va nyika memorandum ya ku hi kombela 53 ya vatirhi lava ka va nga thoriwangi kahle va huma before month end ya November number 2 hi kombela ku plant leyi nga laha yo yellow machine yo TLB yo grader a swi advertisiwangi ka tisaba se fika ka level ya tisaba so va kombisa ku swi nga endleka swi na macontractor a hi tivi va hi hlamusela ku leswi hina hi swi tivisaka swona hi contractor loko mucontractor a ya nghena ka ndhawu yin'wana a tirha u siya plant ya yena a fika a outsource plant kwalaya a local ku empower ti-local so loko ku ri ku n'wina ku na ti-TLB laha mi ti tivi ti nghenise ku yini hi kombela ti-tent na ti-toilet swi advertisiwa hi vuntshwa a ni hi swa emergency swi nga teka na 2 days mi drop advert mi award out 2 days swi nghena swi tirhetela a hi na problem muhaxi mi se mi pfumeleni mi byela ku na advert ya toilet loko ti humile a ni yi vonangi a ni hendangi a ni apply no apply a ni le ka swona no lava ku process yi landzeleriwa lesaka loko va hlamula ku va ta swi tlherisela ndzhaku swi advertisiwa hi vuntshwa va tlhela ku na vanhu lava va orange va 53 va ta huma loko n'hweti leyi hela hi 2-3 ta December ku ta sungula vanhu lava nga ta va thoriwe hi nawu va ta va ti tirhela kahle va dyela Christmas va fana na vana van'wana na van'wana okay swa i mhaka ya kahle ya ku tanihi rito ra vaakatiko a mi lweli n'wina kambe mi lwela ku landzeleriwa nawu se ni lava ku mi vutisa havumbirhi ka n'we sweswi mi ri layinini ma ni sungula n'wina rito ra vaakatiko leswi mi nge a mi fambi mi nga swi vulangi hi swihi muhaxi mina a ku na swo tala ni nga ta swi vula endleka ku khensa
vafambisi va TUT ku va hi amukerile va hi yingisela va teka swirilo swa hina enhlokweni lexi ni nga ta xi vula i ku concerned residents na papila ra vona ni ri vonanga va kwatsala papila ni swi n'wina muhasha ni ri vonanga I wish a ni ta va ni ri vonile ku na statement a va xi humesile hi yo mhaka loko a mi va twanga tiko wa xitleli siku reriya hawa a ni nga yingiselangi muhasha okay however concerned resident yi nga phiki masayiti ku yi attenda rihi tshika rihi va yile a Khensani it was very good va nghenile TUT I mean FET mara loko se swi ta ka TUT it's concerning ku loko u ri na xaka kumbe u ri na makhelwani va ku thoriwe vanhu va nga thoriwi hi nawu i mirisa sweswo but wena i concerned resident so mina ni vuye ni ti byela ku swi vula ku yi va hindzile leya 41 ku loko a va yi twile a va ta va yi attende hi xipidi va ta va ri vanhu va migingiriko leraro yi lo va hundza a va yi twanga so sweswi va ngo va lulamisa ku va yi twile kerekeni a va ha lava ku yi attenda I'm very much glad ku na hina hi va assistile va antswisela ntirho hi va attendela yona ku va talele hi ntirho muhaxi va le ku pfuneni Giyani hinkwayo swin'wana loko hi kota ku va antswisela a hi va antswiseleni va hungutela okay ni mi twele Khalanga khenselo swinene kambe xivutiso u ve ri muyingiserile ni mi vutisa xivutiso lexiwani ku ma swi lava ku TUT yi pfula lembe leri taka TUT come rain come sunshine muhaxi yi ya ku pfuleni kena n'wina ma swi lava hi mbilu na moya muhaxi 19 year old son a ya ku thexara wish ku a nghena kwalaya muhaxi ni mi twele Khalanga inkomo Khalanga Mthombeni n'wina leswi mi nge ya mfambi mi nga swi vulangi hi swihi Khalanga no rhandza ku khensa ku va mi hi nyike nkarhi just to come and clarify leswi a swi ri ku humeleleni because a ku heteleleni Khalanga Giyani yi fane yi kula I want to state this Khalanga because kuna swo tala swi nga ha ku saleleni ndzhaku we are not ready to host TUT because remember TUT it's a city on its own Khalanga kuna timhaka ta mati leti nga ka ha ri ku hluphekeni kuna timhaka ta xibedhlele we are going to be having more than 3,000 learners lava nga ta va ta a Giyani for a TUT xibedhlele is not ready these are some of the things Khalanga lexi a hi fanele hi ku xi lweleni ku ri no loko se TUT yi kha yi pfula xibedhlele xi ta swi kota ku accommodate vanhu lavaya Mopani district yi ta swi kota ku humesa mati yi nyika vanhu lavaya na because remember Khalanga swi ta tsakisa hi ku ni vurile na swona ku sungula Khalanga mani loyi a tirhaka ka spa a hola ku 4,000 a nga swi kota ku loko n'wana a kume basari ya NSFAS a khoma xikhulubeke va dya leswi va dyaka swona because loko n'wana a ri xikolweni a joni swi lava ku se munhu i na mimiti mbirhi Khalanga mani twisisa so now TUT yi akisa ku cinca hi lavukulu se mhani ta kombela ku ri whatever we do hi nga jeopardize hi ndlela ku vanhu va ku hey Giyani a yi ready machangana ma khomanangi Masonga va khomanangi hi mhaka ku va ku hi lwela swilo leswi mi kuma ku hi nga kota ku solve without burning a tie matsonga because hina Khalanga what we do a ho tekelela ku ri loko se swilo swi nga hi tsakisi hi ku tlaku ya mathayele hi ranga hi engage ku sungula loko se hi nga twanananga hi kona se hi nane mara loko se hi vulavurile ku na swilo swi lunghiseka Khalanga a leswi onake se hi ndlela leyo Khalanga ni kombela ku khensa ku va mi hi nanile so that we clarify because vatswari vo tala se a va ri ku vuleleni ku ri se mi yo sungula na because Khalanga ni vurile na n'wa mi dumanga leswi swa kahle Mtombeni wo Khalanga ende mina tsakisa ku yini Khalanga ku na vanhu lava vona ku mi tekela ku fana na Mr Baloyi va kha va vula ku ri hi le mitirhi yo tala ende swin'wani leswi va swi endlaku ko hi hungutela ni khensa hi marito malama because Khalanga ro sungula ni twa munhu wa le kaya a swi vula hi ndlela yaleyo leno ta khensa Khalanga okay no mi nga si famba xivutiso i ku n'wina ma swi lava ku TUT yi pfula lembe leri taka a Giyani Khalanga ni pfuke hi tlula na vusiku ni ya hisa thayele ni khomana ya maphorisa ni nga ni ya onha swilo leswi ni ngo lo swi lwela ku swi ta Giyani thank you very much khenselo swinene khenselo swinene sweswo mingiselo Munghana Lonene FM i nongonoko Africa wa vulavula matwini matlhelo ya ri mambirhi lexi ni tsakisaka ka loko ni yingisele vakulukumba lava vambirhi swi tikomba va ri na xivono xin'we xa ku vona ku vanhu va kumbe ku timhaka ta Giyani TUT campus hi swona i TUT Giyani campus ya so sweswo yi kota ku pfula hi siku leriya ra kumbe lembe leri taka ha xawa se na mi kombela vaakatiko mi nga hisi yindlu hi ku lava kondlo ni swi vurile siku leriya na namuntlha na ha swi vula futhi ku na vanhu lava va nga va ku va kha va nga swi lavi ku TUT
yi pfula rhavi a Giyani ku hi va mani hi nga ngheni ka swona kumbexana va lava va ngete Giyani yi ta sala yi ri rumbi kambe mhakankulu hi leyi ya ku loko ku ve va koho va nga swi kota ku nghenelela ma vona loko va kha va nghenelela ivi swi hetelela swi endla yini swi hetelela swi endla leswaku n'we tanihi vaaki mi kwetlembetana ivi leswi swi nga xikongomelonkulu xa ku vona ku TT campus yi pfula swi nga vi kona se loko ku ri na tindlela leti mi nga kota ku vulavula hi tona ti tirhiseni mi vulavula hi tona mi kota ku kuma swintshuxo ntirho wu ya mahlweni na ku loko ku ve hi mpela ku na vanhu lava tirhaka va nga thoriwangi ku kahle kambe va kha va tirha kambe va kha va fanele ku va nga tirha hi ku hi vaakatiko va le kaya a Giyani a swi to vula ntsena ku n'wini ku ya mahlweni ku nga handliwi swihoxo swa ku swi nga tiveki vanhu va thorisiwa ku yini kambe ku hlongola munhu hi mhaka ku a nga thoriwangi kahle mi nga hi ku n'we mi nga swi tivi na swona swi hetelela swi pfula vulala byo ka byi nga laveki kambe ni va twile lavambirhi lava ni vulavula na vona loko vo tshe va hlangana va nga ri amoyeni va vulavula ni tshemba ku nga va na ku humelela kukulu a va vulavuli va ri na tinyimpi loko a ha lunghisa nongonoko lowu a hi hleketa kumbexana ku ta va na ku swona loyi wa va vulavula va kha va kombisa ku hinkwavo va na xivono xin'we xa ku vona ku Giyani a yi vi na rhavi leriya yi ma ni byela loko ku ze ku va na mina ni dyondzile kwalaha ka ndhawu liya ene futhi na vilela ku hi fike njhani ka xiyimo xa ku ndhawu liya yi ze yi hlakala se yi lava ku lunghisiwa ni dyondzile ka yona a yi ri kahle ngopfu na lava va nga dyondza hi minkarhi yaliya a ku ri na va Xingwedzi na va Tivumbeni na va Hoxani na va Lemana na hinkwaswo a va hi jelezela a yi ri ya xiyimo xa le henhla ngopfu hi miako hi switirhisiwa hi dyondzo kumba swona loko a swi lo tshamisa sweswiya ku ya mahlweni kumbexana yi ta va yi ri kule sweswi kambe a ka vula loko ka ha ri na vanhu va nge yi fanele ku va rhumbi u heta loko swi twisisa ku a ku ri hale xa xitandliwa a ku fanele ku va rhumbi ma vo mhaka kona se ni tshemba se ni vulavule ngopfu ani ya kambe hi sweswo leswi tanihi hi rixaka a hi fanele hi swi endla futhi hi ravuntlhanu ri ya ka rona hi ta va na nongonoko awara hinkwayo va ku hina tanihi rixaka hi na xiphiqo xa ku a hi seketelana hi tshama hi vulavula hi swona hi nge karhali ku vulavula hi swona na hi ravuntlhanu leri hi vulavula hi swona ku hikokwalaho ka yini loko un'wana wa rikwerhu o yimisa voko a ku ni la ku ndla yini ku ta sungula wa ka hina a ku hayi swi nga hantswa ni landza luya se fanele mi lunghisa tinhlamulo ta ku mi ta ni hlamusela yini hi ravuntlhanu loko hi vulavula hi mhaka yaleyo hikokwalaho ka yini hi ri ka xiyimo xa muxaka wolowo tanihi rixaka xa ku loko munhu o fane a sapateriwa munhu wo sungula ku n'wi sapatela i wa ka hina loko ncindano wa Xikwembu wo yimisa voko sweswi a ku hi va ku ri kumbe mina ni lava ku rhangela tiko leri veri ku ta va na laha nga ta sungula ku yimisa voko hi mina wa ka vona ni nga ta ku ncindani hayi swantswa hi kuma vanhu nhlonge yo basa ncindani hayi hambi van'we va kha va ra ncindani i na swikombiso hayi kumeni ma va mhaka kona se va ni ku byela ku hi fambisa ku yini loko hi vuya mahungu na misava loko hi vuya mahungu na misava mina twi ni kha ni rila siku rin'wana hi timhaka ta le Mbebule ne hi ta va kha hi bula na va Greater Letaba Municipality hi twa ku va ri yini hi mhaka yeleyo ani ku sukusela laha ka hi ntlhanu i kume timinete ku bila awara yan'we ivi kusuka kwalano hi nyika we nkarhi wa ku hoxa leri na leriya ritu ivi hi hafu ku bile awara yan'we hi rhurhela tatana Nyiko Floyd Shivambu tatana Nyiko Floyd Shivambu va humaka kumbe murhangeri wa Africa Mayivuye Movement se ta va ka hi bula na vona la hi lo how loko hi bula na vona ro sungula a va ha ku va famba va vulavurisana na vaaki se ta vuya hi bula na vona hi twa ku ayi se mi vulavurini na vaaki mi kume yini leswi nga mi simekisa vandla ku yisiwa ku yini mahlweni hi mhaka leyi nga ta va ka hi langutini nhlekani lowu ka Afrika wa vulavula loko hi vuya mahungu na misava ya awara yan'we hi lawa mahungu ya koho ya landzela hi rito ra Bongi N'wamungwanati Maluleke ya Bongi.
Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. Ntiyiso n'wana khani vutisa ku ni vone post yin'wani eka swihangalasamahungu swa Munghana Lonene FM na swa nhlangano wa vuhaxi ku Afrika wa vulavula i yin'wana ya minongonoko leyi nga hlawuriwa ku ya phikizana na ntiyiso ntiyiso nongonoko wa Afrika wa vulavula wu koka masagwadi laha se veri leswi hi swi endlaku va swi twa ku fana na ho i swi twaka ha khensa swinene nseketelo wa n'wina na hi tsaka nseketelo wa n'wina ntsena hi twa n'wina laha handle la ku minkarhi ya ku tala loko hi hlangana n'wina mi vutisa hi hina ku heyi khalanga mi swi kotisa ku yini swi endlisa ku yini leswiwani hi pfuneni laha swi nge titukwa swi ku chakala ma yi va mhaka ko khensa swinene hi lava ku bula na va masipala wa Letaba ne va masipala wa Letaba hi bula na vona endzhaku loko ku ve na ku vulavula ka ku vaaki va kombisa timhaka ta ku hi le Mpepule a Mpepule veri switarata swo ka swi fambeki ivi ni ya swi vona ni ku va mpela swi fambeki kwa switarata laha loko mi suka ka Sikhunyana sweswi ku nga na mpfula a ni tivi loko mi suka ka Sikhunyana pato ra ka Sikhunyana ku ya aka a Mpepule a ri fambeka ri hava na xiphiqo kambe loko i nghena a Mpepule fika laha stadium ma ku vona laha ku nga na stadium switarata leswiya swi va swi nga ha fambeki xana mukhanselara wa kona i mani na koho veri va ta va pfuna njhani vaaki ve le Mpepule ku na vo va kota ku famba kahle i va masipala wa GLM masipala lowu na GLM Greater Letaba Municipality kambe hi bula na vona kambe endzhaku ka loko hi ta va hi hunde hi laha Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. Ile ka Munghana Lonene FM komandele ku haxela wona tweak suka studio 2 ile Polokwane mbirhi timinete ntsena ku bila ora ya 13 nongonoko ya Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM tirhi la ku bula na va masipala wa Greater Letaba lava hi lava ku bula na vona ekusuka ka timhaka ta le Mpepule na tin'wana timhaka leti kumbexana va nga tsakela ku va va hi tivisa tona ku ya amahlweni a hi amukeleni Sesi Lovers Mainach vona va suka ka masipala Sesi Lovers nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene FM enhlekani muhaxi inkomu ku va mi va na mina moyeni siku ri ndza namuntlha minkarhi ya ku tala Sesi Lovers ku tala ku va na swiphiqophiqo ya moyeni loko ku ri na ku hala swilo a swi fambi kahle hala a swi fambi kahle kambe hi nga se ya kwalano a hi sunguleni le ka ku na buloho rin'wana ri koho laha a kha ri lunghisiwa a Gapane malembe ndzhaku ri ndlise ku yini ri herile vaaki se va ri tirhisa ku endleka yini khale ni nga se ya matlhelo lamaya hawa muhaxi karhi ya hundza buloho ri herile vo hetisanyana hala matlhelo ti-final touch ups mara i mhaka yo saseka pato lera ra le Gapane ri accessible mabuloho lawa manharhu a ya ri ku lunghisiweni hi department ya public works ya le ku tirheni ka nkarhi wa sweswi ya sasekile swinene no a khensa swinene ta nyika trip ni ya mavona a hi languteni va le Mpepule veri va rila mani veri hayi mani ku na switarata swa vona na mhaka na swona mi ri yini ka vona timpfula letiwani mani buti ta hi hlangahlangananisa ti hi onhela mapatu yo hlaya backlog ya hina sweswi ya chavisa after loko timpfula leti ri kunene ene swa komba ku ri a ti si yima mara vanhu va le Mpepule lexi hi nga va byelaka xo i ku na program ya hina ya regraveling leyi ko va hi ku sweswi yi yimisiwile hi mhaka ya timpfula loko yi sungula nakambe hi ta va nghenisa listini liya ya regraveling then hi kota ku ya hi ya va pfuna na vona hi va pfulela switarata a swi tiva na xitarata xa vona lexikulu a xi nga yimangi kahle hi communicate na vanhu va public works ko va ku hi va sala ndzhaku hi cheka ku ri va ta ri lunghisa na rona na mara hayi xirilo xa vona ha xi tiva hi xi vekele enhlokweni hi ta xi attenda muhaxi kambe van'wani veri mukhanselara a nga vulangi nchumu n'wina mi xi kumini loko mina ni sala ni ta anakeni mukhanselara wa n'we a mi byerile ndlela ku vaaki va nga tshami va ku mukhanselara a nga vuli nchumu hawa mukhanselara xemba ripota swilo hinkwaswo leswi swi va lavaka ku pfuniwa hi swona ewadini ya vona ha swi tiva ku ri ku na problem ya mapatu ya le Mpepule maybe va nga va loko va hi byerile va rivele ku va byela ku vuyela emugangeni ku ri va hlamusela ku no mhaka leyi ni yi fikisile ka masipala mara
loko hi vulavula ha swi tiva ku ri hi fanekele hi ya tirha ka Mpepula. kambe loko mi kha ku swi ta lunghisiwa va nga va na ku langutela kwihi ngopfungopfu ka switarata leswi swi nga fambekiki ku nga swinkobyani na hinkwaswo sweswo leswiya. Lexi ni nga xi vulaka loko hi nghena hi lunghisa mapato lawa hi vonaka ku ya busy ya fambafamba hi mimovha ya kota ku pfuna vatshami va hina. Swa mabuloho i swin'wana leswi swi lavaka timali to chavisanyana, so i swilo leswi hi fanekelaka hi rhanga hi rhuma ofisi va ya cheka ku swilaveko swa mabuloho ya vona swi yime njhani, mara sweswi hi ta targeta mapato lawa hi tivaka ku ri ya busy ya pfuna vanhu ku ya mintirhweni, ku ya swikolweni na ku va nghena makaya. The main roads hi wona hi nga ta va hi prioritize wona ka nkarhi wa sweswi. Okay. Ku ta Apollo light ti Apollo light tona ta light mani yar mi nga swi vutisi ku ni swi vone kwihi ti Apollo light ta light. Hawa vugevenga byi hansi a hi lavi vanhu va hina va hlupheka va tsandzeka ku famba navusiku, so hi lava ku reduce vugevenga hi khensa loko ta ha ri ku tirheni. Loko to bayiza tona ka va hi byeli va ta tsutsuma va ta lunghisa. Hi na team ya hina ya magezi leyi tirhaka hi swona. A hi languteni ke ku na stadium la Mpepula xi hahlukile ma swi tiva. No, hi na Shamiriri Sports Complex eMpepule. Mera va tile va ta inspector stadium xelexo endzhaku loko xi vavisekile. Va swi vonile mazenge ya hahlukini, ti-toilet a ti tirhi. Va humese instruction ya ku stadium xelexo xi fanekele xi lunghisiwa. Hi vulavula sweswi vile loko mi nghenisa stadium leri maybe mi ti vonile ti-engineers leti nga ta vhiki ra ku hela ku halani. Hi ku hi appointile ku va endla ti-designs ta mazenge kumbe roof leyintshwa, va hi byela na ku lunghisa ti-toilet letiya swi ta lava yini njhani. So hayi ivile hi va rhangele mahlweni, a va fanekele va hi landze last year. Sweswi hi va rhangele mahlweni swinene, ofisi yi le ku va attendeni. Kambe mi xi vekele ku xi ta va xi lungherile. No, ti-engineers va thoriwile vhiki leri nga hela, va fanekele va hi presentela ti-designs kusuhani nyana. No ka ni nga ri sure ku swi ya va swa nkarhi wini a ni la ku hembela va yingiseri muhaxi. I swilo leswi ni fanekela ku maybe ni ya swi lavisisa. Loko ka xiyimo xa so loko hi humesa ti-designs sweswi swi vula ku ka mali xilembe leyi taku hi kona hi nga ta sungula ku aka. So sweswi hi loveka ximalana xa ku at least va kota ku hi komba ku onhake kwini, ku laveka mali ya njhani, hi kota ku lunghisa emacheleni. Mara hayi kasi loko mi ri na miako Sisilava tanihi masipala a mi vi na mali leyi mi nge leyi ya maintenance? No, hi kona muhaxi. Loko ku ri ku xikwama xa hina xi ta ringana ku hi nga tirhisa the maintenance amount, hawa hi vheta hi sungula no that's why ni ku ni xava ku hembela vayingiseri na vatshami va ka Mpepule. Loko ku ri ku ya lungha hi maintenance speed yi ta attendiwa, as long as hi kota ku tiva lava ti-engineers vo va kota ku hi komba ku ri xikopu xa ntirho i xa tani hi kwini, na hi kota ku swi tiva ku ri hi nghena ka maintenance money kumbe swi boha ku ri loko ku ri ku hi yona loko yi nga ringani swi vula ku ri hi fanekele hi yimela mali lembe ximali leri taka. Mara ti-engineers swi ta va vona va hi kombaka ku ntirho lowu nga leyi wu lava emali yo ringana yo yima njhani. Ni kombela mi ni khomela tani mi ta vuya mi ni hlamula loko ni vuya mavhengeleni hi ku ni twe i nga ri mi te loko a va lo mi tela n'waxemu kasi xi na nkarhi wo tani hi kwihi xi hlakarile endzhaku ka leswi. Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. Ka Munghana Lonene FM Komba Ndlela yingiseri inongonoko Afrika wa vulavula. A ni tshemba vayingiseri va mina vo suka a Bushbuck Ridge va kwate ngola va nga kome mara mukhanselara wa hina nga ri se yi fambile se hi nga ri khalanga se yi la ta va mukhanselara wa le Mpepula. Hayi a ni tivi va mukhanselara wa le Mpepula mina ni mukhanselara wa n'wina Bushbuck Ridge jikelele. Ko va hi ku loko ni vona vaaki va ri ku hluphekeni ni nge miyeli mi mhaka ko ni nge miyeli ni ku hayi kho
ha swi tshika sweswo i mani hetiselana Sesilavas kusuka kwalano ya ka hlokomhaka ta mahungu ndaka sweswo hi rhurhela tatana Nyiko Floyd Xivambu hi bula na vona laha hi timhaka ta Africa Mayibuye movement ta va kha hi bula na vona va byela ku andaka loko va ni timhaka ta consultation leyi va nga yi endla va kume yini ku ya amahlweni kambe sweswo hinkwaswo mikisirome hi ta vuya hi swi languta andaka loko hi kume mahungu ya misava ya awara ya mbirhi ku ya ta va ya yimise ku yini Sesilavas a hetiseni mani hetini kambe ni yona ku loko ni twa mi ku loko a va lo mi tela lembe leri nga hela sweswiwani va hlwerile kahle xi hahluke rini hawa stadium xi hahluke lembe leri nga hundza mera va ye loko lembe leri sungula so that's why a hi nga ri na mali ya ku kota ku lava engineers se America mpimanyeto lowu nga ta hela hi n'hweti ya Khotavuxika ha xawa lembe leri tako hi lembe leri tako so hi te hi July hi hoxa swimalana swa ti-engineers ku ri va endla assessment that's why immediately loko lembe ra ximali leriwani hi nga ka rona ri sungula hi vete hi advertise ku ri hi kota ku kuma munhu a kota ku vona ku ri hi fanekele hi lunghisa ku fika kwini mara a hi swi lavi mi ta va khanselara le ka Mbebule khanselara va hina va tirha ngopfu leyi swi kahle ku ni va mukhanselara Mbebule ma swi vona sweswi ni yo yanyana mavhiki nyana ni vheta ni vona swilo se swi le moyeni ma swi vona ku le ku tirheni va yise na stadium leyi i ku tirha mfumo le ku tirheni khalanga ni mi tweli Sesilavas a khensa swinene manhlayisekani a ni se twa swin'wana loko ni ta swi twa kusuka Mbebule ni ta mi byela kambe sweswi a va ha ri laha hi mapatu switarata swa vona na ku hahluka ka xitadium lexiya xa vona hi ndlela leya kambe sweswi mi nge se tindlela ta komba ku yiwa kwihi khensile swinene nkarhi wa n'wina no ku khense mina khalanga hi khensa na vayingiseri va n'wina mi fona nkarhi wun'wana na wun'wana hi kona hi ta vulavula na n'wina inkomo sesa khensa Sesilavas Mayinecha va suka ka masipala wa Greater Letaba GLM lava a va kha hi bula na vona va kha va hi nyika xifaniso xa hi laha swilo swi fambaka timbilu ta n'wina ti lo rhelele ya Mbebule swi tshamisekini mos hi nga hundza ni vula a Mbebule hi nga hundza mi right okay ya veri va right a Mbebule Ncindani ni kombela ku loko mi ri na munhu kwalano kumbe vambirhi lava nga hi byela ku timhaka to famba njhani hey mi va twile sayimani kasi lava a va ri ka ad hoc committee tolo va cince kusuka ka professor va ya ka dokodela va ya ka manana swona ku ri swi kambe timhaka leti ti nga huma tolo ti tlhe ti ni tlhelerisela ka mhaka ya ku loko sweswiwa university yo karhi kumbe xikolo xo karhi xo fika xi ku Mathebula wena leswi i nga tetani hi lava i va dokodela ani loko va loko nyika vudokodela lebyiya hi ku xixima va vula ntsene ku loko i ri ka ndhawu leyi va nga ko i dokodela loko va nga ri ka ndhawu leyi vona va nga kona a swi bohi ku hi nga ku hi we dokodela hi yo mhaka a wu ndli xikombelo xa ntirho hi vudokodela lebyiya byo nyikiwa hayi va ku Mathebula se i doctor hey yena swi nga va kahle va ku Dr. DP hey ivi va ku nyika se ivi ndla xikombelo xa ntirho a swi tirhisi swona a swi tirhisi swona kambe ku na mingiseri lowu i ri la ku phofula tin'wana hi mani hi twa ku angula kwini hlekani tatana Pret njhani hi pfukile njhani na hi pfukile pava a khensa ni lava ku hlamusela ku tolo ni twe moya wa mina wu vaviseke ngopfu hi timhaka leti nga vulavuliwa hi tatana Mokgotsi mativa ni nyumile because swi nambe swi ni kombeta ku tatana Mokgotsi it's an informer it's not leswi va vulavulaka swona se munhu wa informer tatana loko mi ya hi swilo swa tipolitiki na leswi va vulavulaka swona i munhu wa maveriveri hi loyi a tshamaka a xipotweni a twa vanhu va kha va vulavula a fika a swi teka a ku hayi mina na mahungu ni twe so se leswi va vulaka swona va ku vona va vulaka ku fana na spy na vito ra vona va nga ta tirhisa rona munhu yaloye i va a tumbele ngopfu that's why mi twe siku leriya
a ni hleketela ku movha wa vona wu duvuriwile sweswi ni cincile a ni tshembi na ku movha luya wu duvuriwile because kambe loko ku ve i xipayi va endla swo swa n'wambula so siku leriya muku phela munhu a nga fambi movha lowu a ndlaku ku mi nga n'wi hleketeleli mara loko mi va twile va kha va vulavula tatana munhu lowa wa mavarivari lowa wa informa a nga na dignity because munhu yaloyo swilo swa yena mi fanele mi ya swi lavisisa a swi sure mara leswiya va nga vula ku vona va swona munhu yaloyo loko a ta na information yi ta yi helerile a nga tshama loko ku ri kwala purasini ka Manghena close to 2 weeks 3 years a kharisa timbuti a lavisisa information hinkwayo loko a yi veka tafuleni a ya ha lavisisiwi yi herile n'wina o mi byela ku endlani leswi na leswi na leswi hi leswi a ni va tekise swona se loko ni twa leswi va vulavula swona ni twa va ni byela ku va sungule swilo leswi hi 1985 ni tivutisa ku a va ri na malembe mangani ni va twa ku i munhu wa mavarivari a hi leswi a ni hlekete swona se loko va ri munhu wa mavarivari swi nga va swi vula yini hi leswi a va kha va vulavula swona a swi khomeki a swi landzeleriseki a swi na ntiyiso mi vone yini swilo leswiya swa vona swilo swa mavarivari swi na danger yini swi fana na mina loko no fika ni ku sweswi tatana Khalanga ni khome loto ni va nyike miliyoni n'wina mi ri teka mi nga yi lavisisangi mi fika mi ya ku tatana Khalanga milawudzi va ri va ni nyikete miliyoni loko mi vuya ka mina ni ku wa mina no tihembela a ni yo tsaka a ni zala ni khoma na loto swi lava mi lavisisi extra mara munhu loyi a va vulavula hi yena wa spy i lavisisa xilo xin'wana na xin'wana loko a ya veka tafuleni ya ku tatana Khalanga va nyikiwe mali hi ta mi byela na date yi te njhani hi beke ya njhani yi tumbetiwe kwihi se lavaya leswiya va ri kona loko mina a ni kha ni tirha ka task liya ya Mkhwanazi loko va huma laya namuntlha a va khomiwa because i vanhu leswi va tisaka swona n'wana mhani loko va veka na tatana lavaya na hosi liya ya le KwaZulu i vanhu va dangerous vanhu va mavarivari va nga tisa nyimpi kambe loko ve sweswo swa ku va nga tisa nyimpi ni swi twe swi kha swi tshahiwa na hi van'wani vahleri loko ve vanhu va muxaka walowa va vitana ve ri yini loose cannon loko va ka va ri taniya hikokwalaho ka yini ku yiwa mahlweni va yingiseriwa ni twa kun'wani bona mutshamaxitulu wa khomixini va ku kambe vuxokoxoko byebyi byi nyikaku byi fambelana kwihi na terms of reference ya hina a hi ri nga hlamuli kambe ho vutisa ku byi fambelana kwihi na terms of reference ya hina swi swa muxaka wolowo leswi a va zama ku endla swona un'wana na un'wana loko a va twisisa loko va hi interviewa le ndzhaku laya a va hleketa ku va tata na vumbhoni lebyi khomekaku because a va swi twisisa ku swihundla leswi va swi kumaku loko va vulavula u nga ku va na information se va chave ku n'wina kahle loko hi swi tivile hi fanele hi nga vitanangi mara hi ku va vitaniwile commission ntirho wa yona i ku lavisisa i ta fika leyi ku leswi a swi tirhi nchumu a hi humeni ka swona because strategy lexi va nga ta na xona i ku lava hinkwavo lava nga fika va vulavula mina ni ya ku va blamini ni vulavula ku i spy swa kwihi loko hi ku hi lava vumbhoni va ri ni twe hi mani ma swi twa ku a swi khomeki swilo swa vona se lava nga vulawa mavito ke ra va lieutenant general Nhlanhla Mkhwanazi swa antswa i khale kwa ku vulavuriwa hi ro ri hala na hala kambe ndhawu zita ke hi yo ni mi byelaka ku leswi va swi endlaku because a swi na vumbhoni a swi lavi ku hi tala mbilu because hi vona leswi va nga vulavula ku lava va Mkhwanazi va tise ku vanhu va confuser hi vona va nga ta na strategy ku ni ya va kaniti lavaya vanhu lavaya ni ya va vulavula ku hi vona ni ya cinca xiyimo ku va langutisa na hala mara vanhu lava ni nga ta vutisa ku vutisani vona vo tala ni ta kuma va fili se a va vutiseki nemetwe khensile mama inko hey heta yi hlela kahle ne a hi yeneni ka Africa Mayivuye movement hi twa ku va ri yini vona kambe andzhaka leswi hi rito eka lava va ri pfumalaka Africa wa vulavula
ile ka Munghana Lonene FM akomba ndlela inangonako ikutisela wona msumbuno kufika ra buntlhanu kusukisela hi awara ya 12 kufika awara ya 2 nhlekani un'wana na un'wana wa Xikwembu hi ndlela yeleyo ntere namuntlha tani sweswi ni ku tshembisile hi ta va hi rhurhele murhangeri wa Africa Mayibuye Movement tatana Nyiko Floyd Shivambu hina vona la layinini la no vilerisa hikokwalaho ka yini nga ri na vona la studio a ni hlekete ku va ta va tshame hi la ka minkarhi lowu taku loko hi bula na vona hi ta bula na vona va ri kwala hikokwalaho ka migingiriko yo tala leyi va nga ka yona sweswi yo swi endlaku va nga koti ku va na hina la studio kambe a hi tweneni ku va hi khomele yini hi ku hina masiku na minkarhi hi tshama hi kha hi ku la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona tatana Xivambu inhlekani ya mamukela ka Munghana Lonene FM Nhlekani Khalanga yena nhlekani ka vayingiseri hinkwavo va Munghana Lonene loko ni bula na n'wina ro hetsela a mi kha mi famba na tindhawu miganga na miganga hi ku hambanahambana ka yona mi kha mi lava ku ta twa ku veri swi ndlisa ku yini ku ya mahlweni kusuka kwalano ivi ku tumbuluka Africa Mayibuye Movement kumbexani mi nga hi nyikanyana xifaniso xa ku kahle kahle swi fambise ku yini mi twe yini i ncini xi nga hetelela xi fikiselaka ku ze ku va na vito leri namuntlha hi vulavulaka hi rona no ya mi ta tsundzuka Khalanga ku kusukisela hi ti 19 ta June a hi tivisi process ya ku hi ta famba hi yingisela vanhu va ku hambanahambana amatikweni ya ku hambanahambana ka tindhawu ta ku hambanahambana laha Afrika-Dzonga ku hi yingisela ku ya njhani mahlweni ku hi mavonelo ya hina na lava hi tirhaka na vona a hi vona ku swa tipolitiki swi tikomba ku a swi le ku antswiseni ka vutomi bya vanhu va ku hambanahambana ende mavandla hinkwawo lama nga koho laha Afrika-Dzonga ma tikomba ma nga ri na capacity na determination ya ku va nga ta kota ku hluvukisa tindhawu ta vena ta hina ta ku hambanahambana na ku antswisa vutomi bya vanhu va ku hambanahambana laha Afrika-Dzonga so since the 19 ta June hi vhakele ti-province hinkwato ta laha Afrika-Dzonga hi hlangane na tihosi hi hlangana na vakereke hi hlangana na vafundhisi hi hlangana na vantshwa hi hlangana na ti-professionals hi hlangana na vanhu va ku hambanahambana lava nga hi nyika mavonelo ya vona ende ka tindhawu hinkwato leti hi nga famba ka tona ku vi na decision ya ku hi fanele hi sungula nhlangano kumbe vandla ra tipolitiki leri hi ngo i Africa Mayibuye Movement so Africa Mayibuye Movement se yi sunguriwile ku va nhlangano ya tipolitiki leyi nga ta contesta ka ti-local government elections na le ka ti-national elections so since that time hi vuya hi ti 5 ta September hi tivisa ka tiko hinkwaro ra Afrika-Dzonga ku se hi sungurile nhlangano ya Africa Mayibuye Movement and the way yi nga hi ko nhlangano ya Africa Mayibuye Movement i ku ta va ku ri nhlangano leyi yi sungulaka yi ri na different organizations kumbe fraternal organizations leti ti fambelaka na Africa Mayibuye Movement ya political party so already loko ha sungula hi vheta hi sungula na Africa Mayibuye Movement Women's Organization ya vaxisati kumbe vomhani ku va languta timhaka ta kona a tlhelo ke hi sungula na nhlangano wa vantshwa ku nga youth movement ke hi sungula na ya machudeni and attended to that as well ku na nhlangano leyi fambaka na hina ku nga nhlangano va ku i Mayibuye Medics so Mayibuye Medics i nhlangano leyi yi nga na madokodela na tinese leti hi nkarhi wa toho loko va ri na nkarhi wa free va ya ka tindhawu ta ku hambanahambana ematikweni va tisa rihanyo ematikweni ya ku hambanahambana and also hi sungule na nhlangano ya tiloyara as well lava nga ta kota ku pfuna vanhu lava va nga ri ku kota ku va tipfuna hi voxe hi ku loko va nga ri hava access ka tiloyara ku va pfuna hi swa ku hambanahambana and the reason hi ri na movement leyi ku a hi la ta fana na mavandla laman'wana kumbe ti-political parties letin'wana leti ti focusaku ka swa ti-elections ntsena hina hi nhlangano leyi langutaku ku hi endla yini sweswi ka matiko ya ku hambanahambana evuton'wini bya vanhu so lava langutaka ka swa education swa machudeni va vona ku va pfuna njhani machudeni sweswi
lawa madokodela na tinese va pfuna va languta ku va nga pfuna njhani vanhu sweswi na hina tanihi nhlangano eka matiko ya ku hambanahambana lama hi nga ma vhakela hi endla ku hi languta ku i yini lexi hi nga xi endlaku sweswi before hi va hi ri mfumo hi ku hi kote ku langutisa ti-conditions ta matiko ya ku hambanahambana hi vona ku swin'wana a swi za swi lava ku vanhu va fanele va tshembisa ku va ta endla njhani loko se va ri ka government. Some of the solutions hi nga kota ku hi titisa sweswiwani ku vanhu va hina hi antswisa vutomi bya vona sweswiwani so nhlangano wa hina se wu sunguriwile and wu exista ka ti-municipality hinkwato ta laha Afrika-Dzonga. So laha Afrika-Dzonga ku na ti-municipality ta local ta 205 na ti-metropolitan municipalities ta 8. So ka ti-municipality hinkwato ta laha Afrika-Dzonga ku na varhangeri na ti-structures na timembara ta Africa Mayibuye Movement lava va nga ku ka process sweswi ya ku sungula ti-branch ka matiko ya ku hambanahambana ku va ku ri nhlangano lowu kotaku ku va wu ri kona ematikweni ya Afrika-Dzonga hinkwawo. And xin'wana lexi hi tirhaku hi xona i ku hi tirha na va tikereke vafundhisi na tihosi. Loko mo languta ngopfungopfu a province ya hina ka Limpopo, loko mo langutisa ka leadership ya hina ya province, chairperson ya hina ya province i hosi Mike Matheba va le Sekhukhune, i hosi leyi fambisaka swa ndhavuko na matiko ya hina. Loko mo languta deputy chairperson ya hina ya province i hosi Magona va huma Vulehi a Collins Chavani. Loko mo languta le Collins Chavani municipality chairperson ya hina ya Collins Chavani i hosi Madunsi. Matiko ya ku hambanahambana ku na tihosi to tala leti fambisaku Africa Mayibuye Movement. Loko mo languta na chairperson ya hina Mabunda ve le Mopane region va huma a vuhosini na vona va le ka traditional council. Ku hi lata ku loko ku ya mahlweni hi kota ku katsa ku yes ku fanele ku va na ti-municipality councils na ti-councilara mara a ti tirhi na tihosi hi ku minkarhi yo tala loko mo languta ku ti-municipality ti tirha njhani hi minkarhi yo tala ti sideline kumbe ku undermine tihosi na ti-traditional councils ku ti-councilara ti endla nga ku vona tihosi ta tihosi ta mampela leti ti hloniphaku hi vanhu va ku hambanahambana ematikweni ya hina. So tanihi Africa Mayibuye Movement yi ri a hi vuyiseni Africa na maendlelo ya yona ku a hi hlonipheni tihosi na matiko ya hina ku hambanahambana ku hi ta kota ku antswisa na ku hluvukisa matiko ya hina hinkwawo la Afrika-Dzonga. So hi laha hi nga kona sweswiwani tanihi Africa Mayibuye Movement. Yi tikomba yi fambe magoza makulu ngopfungopfu loko kha hi languta ka swiyenge sweswi mi nga swi paluxa swo katsa na ku tirhisana na tihosi na tikereke na ku simeka marhavi lama fambelanaka na timhaka ta swiyenge swa vamanana vantshwa na machudeni. Kambe a hi tlhelele nyana kantsongo xivambo ka timhaka ta vurhangeri lebyi byi ndlisiwe ku yini ku byi fika laha nako byi ta va tani ku kondza miyaka nhlawulo kumbe ku ta ndleka swin'wana la xikarhi hi ku ongeti swin'wana swi tlhela swi fika swi hlupha ka mavandla loko se swi fika laha ka ku swi nga ha twisiseki ku mathebula va nghenise ku yini ku ze va vona va chairperson kumbe va deputy kumbe sweswo swa ku taniya. So ka the stage leyi hi nga ka yona sweswiwani hi na process ya ku hi langa njhani varhangeri va Africa Mayibuye Movement. So process ya hina i deliberative democracy leyi vulaku ku before ku langiwa varhangeri hi tshama hansi hi vulavula ku loko ku langiwa loyiwani what is the reason and ku na vuswikoti xana ene ku hi swi endlisa ku yini ku hi minkarhi yo tala loko mo languta ti-outcomes ta ti-conference leti ku vanhu vo ya va ya vuta ntsena va nga zi va vulavula ku why loyi a fanele a rhangela. Minkarhi yo tala va humesa leadership hi ndlela yo ka yi nga hlamuseleki ka vaakatiko hi ku minkarhi yin'wana munhu u tilangiwa ku a rhangela hi mhaka ku u kota ku yimbelela ngopfu kumbexani u na mali yo tala kumbexani u tirhisa swa tribalism a ku no ku hina hi vulavula language yin'we a hi chuzeni hi ri hexe ku hi ku nghena hina ku hi rhangela nhlangano wa tipolitiki. So ka Africa Mayibuye Movement hi
tshama hansi hi vulavula ku loko hi la ku endla leadership kumbe vurhangeri bya province ya Limpopo hi languta ti-characteristics ku vanhu lava va nga na ku ka leadership leyo va na experience ya njhani and va huma ka ti-municipality tihi. So loko mo languta ka ti-leadership composition ta Africa Mayibuye Movement ka province ku na vanhu vo ringana lava representaku tindhawu ta le ka vo Sekhukhune na le Waterberg na le Capricorn, Polokwane, Blueberg, Lepelle Nkumpi and the municipality hinkwato leti nga kona le Molemole. Loko mo languta ka leadership ya hina ku na varhangeri lava humaku ka ti-municipality hinkwato ta le Waterberg, a le Phalale, a Thabazimbi, a Mogalakwena, hinkwaku le Bela-Bela ku because we sit down and vulavula ku fanele ku rhangela mani leadership ya hina yi hela yi va ku ri leadership leyi representaku tindhawu ta ku hambanahambana and we purposefully as well ku ka ti-leadership ta hi fanele hi ya vulavula na tihosi na vafundhisi na tikereke. So ku hava leadership structure xa Africa Mayibuye Movement lexi nga havaku varhangeri va tikereke kumbe vafundhisi from sub-regional level, region, province, na le ka national hina chaplain general loyi a tshama ka ti-meeting ta hina hinkwato hi ku hi tshama hansi hi vulavula. Mara loko a ku va organization leyi a yi langa kumbe ku hlawula varhangeri hi ku vota ntsena, minkarhi yo tala va vafundhisi na tihosi a va nge swi koti ku va contesta ti-conference va tlhela va qamba na tinghoma ku yimbeleriwa hi vona. So hi tshama hansi hi vulavula ku vanhu lava va fanele va rhangela ku va ta add-a value ya njhani kumbe va na swi koti bya njhani ku va kota ku rhangela vanhu va hina ku va ya mahlweni. So that is the process leyi hi landzelelaku. Mara even after that hi ta vitana conference kusukela hi ti-5 ku fikela hi ti-7 ta December hi ta va hi ra national conference ya Africa Mayibuye Movement Soweto University ya Johannesburg, Soweto campus, laha hi nga ta hi kha hi ka conference leyi nga ta va hi kha yi attend with delegate ku huma ka matiko hinkwawo na ti-municipality hinkwato ta South Africa ku hi lava vanhu lava hi nga va proposa ku va rhangela ka national level na ti-province na ti-region, and conference yi na ti-rights kumbe timfanelo ta ku yi teka decision ku part of the people lava ma nga valanga a hi va tshembi swona loko mo cinca loyiwani mi vekela loyiwani, and then hi ta kota ku hi va yingisela, and then we then take a resolution ya ku conference se yi humesi vurhangeri through a process ya deliberative democracy. And hi endla deliberative democracy hi ku hi swi vonile ku malangelo ya varhangeri ka tinhlangano ta ku hambanahambana hi minkarhi yo tala a ku humesiwi leadership leyi nga na quality, a ku humesiwi leadership leyi nga na vuswikoti ku rhangera ku yiwa njhani mahlweni. So hina in the process leyi nga yi adopta i deliberative process leyi katsaka na vanhu ku va va na mavonelo ku fanele ku rhangela mani ku nga rhangeri mani, and na loko hi va identifyile ku vanhu va rhangela ti-branches na timembara ta Africa Mayibuye Movement ti na mavonelo ka ku no nga ku mi endli xihoxo, munhu luwa mi nga n'wi chela laya a hi munhu wo tshembeka, i munhu loyi a tivaku ku a nga tshembekanga ematikweni ya hina, kumbexani ku va ku no munhu luwa mi nga n'wi vekela ku va leadership ya le Giyani a nga tshami Giyani, i munhu la a tshamaku Joni a Giyani wo tivhakela hi minkarhi yin'wana na yin'wana. So then we are able to reconsider those decisions, then hi kota ku hi langa varhangeri lava nga ta kota ku rhangela matiko ya hina ku ya mahlweni. And the other thing lexi xi hambanisaku Africa Mayibuye Movement ka tinhlangano letin'wana ta ku hambanahambana i ku a yi na problem ya leswiya swa gatekeeping. Gatekeeping hi leswiya swa ku lava nga rhanga ku va joyina vona hi vona va la ta rhangela ku va ri voxe. Mara ka Africa Mayibuye Movement na hambi munhu a joyini late mara loko a ri na vuswikoti byo vonakala na capacity ha vulavula hi khe hi va nyika na ti-leadership responsibilities ta le henhla ku
va contributor ku organization yi kula ya mahlweni in the manner that it is. And so that is basically leswi endlisaku swona tani Africa My Way movement, because experience is not being insongo leyi nga na yona sweswi. Hi swi vonile ku ti-problem ta laha Afrika-Dzonga ti endliwa ngopfu hi ku mavandla ya tipolitiki a ma koti ku fambisa swilo swa vona swa le ndzeni hi ndlela ya kahle. So the internal battles ti hela ti affecta government, ti affecta tiko hinkwaro, ku nga vi na service delivery, ku nga vi na swilo leswi endlaku ku swi ta kota ku swi antswisa vutomi bya vanhu va laha Afrika-Dzonga. So that is why hi teki a different organizational model tanihi Africa My Way movement, ku hi ta kota ku na loko se hi ya contesta ti-elections ka ti-municipalities ta ku hambanahambana ku va ku ri na nhlangano lowu nga na vuswikoti, ku va ku ri na nhlangano lowu wu representaku vanhu hinkwavo, wu ri na tihosi, wu ri na vafundhisi, ri na vanhu lava va nga dyondzeka, ku va na ku ri na vanhu lava tshamaku ematikweni laha va rhangelaku kona. Ku minkarhi yo tala mi ta kuma ku na tikhanselara leti minkarhi hinkwayo loko se ti langhiwile ku va tikhanselara ti vhela ti rhurha laha ti nga landzeriwa kona, ti ya tshama in the nearest town kumbe emadorobeni, va siya vanhu va ri voxe kaya. So tihosi minkarhi yo tala ti nge siyi vanhu va vona, kumbexana ti-representative ta tihosi a va nge siyi vanhu va vona emakaya, va ta tshama na vona va va rhangela va tlhela va yingisela hi minkarhi hinkwayo ku xana hi endla njhani ku ya mahlweni. And because tanihi nhlangano hi koti ku vona ngopfu loko hi kha hi endla swa consultation process ku vanhu va laha Afrika-Dzonga ematikweni yo hambanahambana va na mavonelo yo twakala ku fanele ku wa njhani mahlweni, va na ti-solutions. So na loko se hi kha hi fambisa mfumo tanihi Africa My Way movement, hi kha hi fambisa hi ndlela leyo ya ku hi yingisela vanhu ku va ri ya njhani mahlweni, hi antswisa njhani vutomi bya hina hinkwayo, hi ku hi swi vula leswi loko na sweswi a hi khomeni nyana kwalano xivambo ni sungula no hundela la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. sweswo mikisero mugada lona FM na murhangeri wa Africa My Way movement. A ni lava ku ta vutisa ku hikokwalaho ka yini ku ri na Africa My Way movement, a ni lava ku hi ta kota ku twisisa ku vito leri ri huma kwihi, hikokwalaho ka yini kumbexana yi nga vangi My Way movement. Sweswo swa ku tani ku nga va ku ri mhaka ya ku yi ta ya tshama kwele emasunguleni ya ballot paper ke, kambe ni ta va twa xivambu loko va ni pfuna ka mhaka yeleyo. Xivambu ni khensile swinene, ni mi twi mi kha mi vulavula hi timhaka ta vurhangeri. Loko ni ta va ni yingiseri na hi ndlela leyi tanihi vandla mi swi tekela ku nhlokweni ha kona timhaka ta ku vona kumbe ku twisisa ku vurhangeri byi fanele byi va byi endlise ku yini. Xivutiso ku ta va ku loko mi kha mi kombela kumbe mi kha mi vulavula hi timhaka ta varhangeri kumbe vurhangeri, van'wani va ta pfa va ku Xivambu a hi ri na n'wina ka Young Communist League, mi hi siya. Hi va na n'wina ka Youth League ya ANC, mi hi siya. Hi famba na n'wina ka EFF, mi hi siya. Hi famba na n'wina ka MKP, mi hi siya. Se lani ke a mi nga fiki mi hi siya hi sala hi ku murhangeri loyi a kha ku hi ta famba kahle i fambini. na a swi nga koteki sweswo Khalanga, hi ku loko mo languta the reasons na context ya ku humelele yini ka tinhlangano ta ku hambanahambana leti rhangela ka tona, ku ve na contextual reasons ta ku i yini xi nga endla ku hi suka ka tinhlangano leti a hi ri ka tona ku sunguleni. Hi ku loko mo languta ku leswi me tanihi nyiko ka xivambu, loko mo languta ku leswi ni melaka swona a swi tshama swi cincana siku na rin'we hi minkarhi hinkwayo a hi vulavula hi sweswo hi vulavulaka swona ka Africa My Way movement. Mara lexi hi nga xi vona i ku tinhlangano leti a hi rhangela ka tona hi tinhlangano a ti yimiselanga ku antswisa vutomi bya hina. That is why na loko hi suka ka ANC hi hlamuserile through ti-document that time ta economic freedom fighters hi ku ANC a yi nge swi koti ku antswisana kumbe ku hluvukisa matiko ya hina. And a hi vulavula ntiyiso na vanhu va Afrika-Dzonga sweswi va swi vona ku ANC a yi nge koti ku tisa development, a yi nge koti ku tisa mintirho na ku swa ku hambanahambana. And then loko hi ri ka economic freedom fighters hi vone ku se
EFF se ay adopta mahanyelo the mannerisms ta ANC sa ti-tender na corruption. That is why hi sukile ka EFF. Loko mo languta leswi swi endliwaka sweswiwani na leswi tikhansara ti byala ku ti fanele ti endla hi varhangeri va EFF a hi fambelana na leswi hina hi yimelaka swona in genuine terms. And then we took a decision nkarhi luwa ku no maybe hi ta hi ya pfuna mkhonto wesizwe ku va nhlangano ku a hi za va nhlangano yo ku hi nga kota ku fambisa tiko. So loko hi kha hi pfuna so because of their own fears na ku chava ku sa hi kha hi gaina popularity se va ku no va fanele va hi limita. And Africa My Way movement a yo sunguriwa hi mina ku mina ni teke decision ku ni lava sungula nhlangano ya tipolitiki. Yi sunguriwe hi vanhu lava nga ta ka hina va ku no a hi yini ya yingisela vanhu ku endla njhani sweswi ku ya mahlweni ku hi hluvukisa njhani vanhu hi atisa njhani vutomi bya vanhu va ku hambanahambana laha tikweni ra hina. So then Africa My Way movement yi sunguriwe hi vanhu va le hansi ku hi yingiseli vanhu ematikweni ya ku hambanahambana hi tile ya Limpopo hi sungurile hi huma kona ka Mahonisi hi yingisela vaakatiko va ka Mahonisi va ku hi ta mi support because va tiva ku hi yimela yini hi ka Mahonisi. And then ke hi yingisela vanhu ka Malamulele ke hi yingisela na vanhu aPolokwane se hi ya matikweni ya ku hambanahambana. So hi le ka mandate sweswi ya vaakatiko hinkwavo va Afrika-Dzonga ku ya njhani mahlweni. So and there must be rest assured ku swi nge tshuki swi humelela ku hi ta sukela nhlangano lowu Africa My Way movement ku i nhlangano lowu representaka vanhu hinkwavo va Afrika-Dzonga and i nhlangano lowu yingiselaka vanhu ehansi ku hi ta na ti-solution ta njhani ku problem ya laha Afrika-Dzonga loko mo languta kahle i ku leswi va ngo democracy ku votiwa ntsena after every 5 years mara a xikarhi vanhu a va na mavonelo ku fanele ku prioritize-wa yini kumbe ku fanele ku focus-wa kwihi ka ku antswisa vutomi bya vanhu. So mara tanihi Africa My Way movement hi nhlangano lowu nga ta ku hi minkarhi hinkwayo hi yingisela vanhu va hi guide ku hi ya njhani mahlweni and the people of South Africa na vaakatiko hinkwavo va must be rest assured ku a ku nge cinci nchumu hi ku fambisa na ku teka nhlangano lowu wu yisa mahlweni wu pfuna vanhu ematikweni hinkwawo wu contesta ti-elections wu va mfumo lowu nga ta kota ku wu responda ka ti-interest na ti-aspirations ta vanhu hinkwavo va Afrika-Dzonga. Ku ni salele timinete timbirhi ni lava ku ta mi nyika nkarhi wa ku mi ku hi swihi leswi mi nga fambeki mi nga swi vulangi ka vanhu lava va nga mi yingisela ka nhlekani lowu kambe a ni ri na va xipano xa tiko xetleri ve loko va mi lava va mi kumi xivamikumi xani mi ta vhe mi hi siya hi teka nambara leyi hi hundzisela ka vona ku na vona loko va ri na mahungu va lava ku vulavula na n'wina va ta kota ku tihlanganisa na n'wina. No hi available hi minkarhi hinkwayo na spokesperson za hina ni Baloyi va available hi minkarhi hinkwayo mara a ni kha ni ma hlamusela ku hi minkarhi hinkwayo loko ku ri na ku ku na leswi va swi lava ku clarify-iwa hi kona hi available all the time. So na vatiko xekelo loko vulavula na hina hi available hi nga kota ku hi vulavula hi clarify swilo ke hi yingisela na vayingiseri ku va na swivutiso swa njhani na ku hi nga swi hlamula njhani ku hi ya swin'we mahlweni. No a ya khetsa swinene yaleyo mi nga hetisela hi yona ku nga ri khale nga ri hi ta mi vitana ka Africa va vulavula hi ku na tatana xivambula va Africa My Way movement n'we mi lava ku vulavula na vona hi laha a hi twenini ku mi ri yini ka vona ku nga vulavuli mina n'wina ntsena hi ta yi lulamisa yaleyo tatana xivambu kambe mi hetisela mi ku yini lexi mi nge a mi fambi mi nga xi vulangi. No swi hetelela hi ku hi la ta encourage vanhu hinkwavo va Afrika-Dzonga ku a va tshineli kusuhi ngopfu na Africa My Way movement ku hi swi vonile ku vanhu vo tala already loko mo languta ku i vanhu vangani lava nga participate ka ti-elections hi 2024 tinambara ti ya tikha ti ya hansi mara ha tshembisa ku loko vo tshinela ngopfu aka Africa My Way movement ku ta va ku ri nhlangano leyi yingiselaku mavonelo ya vanhu va ku hambanahambana i organization leyi nga truly democratic leyi nga ta kota ku yi teka mavonelo ya vanhu va ku hambanahambana yi antswisa vutomi bya vanhu hinkwavo va Afrika-Dzonga i organization leyi nga ta va yi nga ngheni ka swa
swo ka swi nga ri swona swa corruption ni swo ka swi nga koti ku atisa matiko ya hina so and i organization leyi hloniphaka na tihosi na va tikereke na vanhu hinkwavo lava va nga kona ematikweni ya ku hambanahambana so encourage vanhu hinkwavo ku a va ti kusuhi na Africa Mavuya Movement yi korisa ku va mfumo ku va nhlangano leyi nga ta va mfumo wa Afrika-Dzonga yi antswisa vutomi bya vanhu hinkwavo. Tatana Xivambu khenseni nkarhi wa n'wina ku dya ku engeta. Na khensile Khalanga ni khensile ka vangeseri va Munghana Lonene. Inkomo va bula na vona tatana Nyiko Floyd Xivambu va suka ka Africa Mavuya Movement va gimeta nongonoko Africa wa vulavula ka Munghana Lonene FM komba ndlela a humelerisiwe hi Ncindani Eric Mabasa mina ni Khalanga Phet Mathevula a hlangana na nongonoko lona kambe munduku kwala ka Munghana Lonene FM tambulavulela na muhumelerisi Mingisi Romina ku loko a swi kota ka munduku hi tata nkarhi wa n'we ku tlula wa vayeni kambe loko mo ni tshembisa ku mi ta nghena ivi mi vulavula swona dzuma na mina nongonoko lowu landzelaka hi rito ra Mchangani kambe ke vana siku lenene mi tiphinani tata eJohannesburg Tembisa Alex Nasoweto ku ya kwala ka Khiso tshama na hina eka 103.2 FM Munghana Lonene FM Makombandlela mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi mahungu na Nkosinathi Chauke. We can see